et saavutada veidi tugevam silmameik, näiteks siis õhtul on vaja kuhugi välja minna, siis lisame lihtsalt silma ülalaule tumedamat lillakat tooni. Kanname seda siis silma välisnurka kolmnurka kujuliselt. Niimoodi suurendame siis silma suurust ja anname sellist teravust pilgule juurde. Lisan siis seda lillat ka silma alalaule, nii vaata üles. Kergelt siis hajutades täiesti kuni silma sisenurgani. Ja hajutada siis tume värv jällegi heleda lauvärviga, et saada selline ühtlane sujuv üleminek. Tuleta tähelepanu, et tume ja hele värv sulanduksid hästi ilusti üksteise sisse, et ei jääks sellist joont, kus tume värv siis läheb heledaks, vaid nad ilusti on hajutatud ja üleminekud on sellised pehmed. Valget lauvärvi võib lisada julgelt ka silma sisenurka juurde, et saavutada selline helge ja särav pilk. Valget lauvärvi võib ka lisada huule ülemisele kaarele, et natukene modelleerida huule kuju. Viimistle meigi laineriga. Kandes seda siis ülemisele ripsme piirile, peenem joon siis silma sisenurgast ja natukene laiem välisnurga poole ja jällegi silmanurgast veidi üles. Õhtumeigis tuleks kindlasti rõhutada rohkem põsesarnu. Selleks, et leida õige koht, tuleb endale peegli ees kergelt huuled torru ajada. Nii. Ja siis piki põsesarna kanda see tumedam põsepuna sarnale. Kanname põsepuna alustades põse keskosast kuni kõrva keskosani. Veidi hajutame meelekohale ja toome ka lõua otsa. Õhtumeigi juurde kuuluvad kindlasti veidi tugevamad ja särtsakamad huuled. Kannan siis tugevat lillakat tooni huuleläiget üle kogu huule. Huulekuju modelleerida tahtes ma lisan veidi valget lauvärvi huule keskele. Nii muudame huule natukene lopsakamaks ja anname talle sellist suurust juurde. Ja saigi meie päevameigis siis sujuvalt õhtumeik. Soovin kõigile julget katsetamist Funkhauseri meigikomplektiga.